Ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх май килнӗ таран пулӑшать. Ҫак «Демографи» наци проекчӗпе пурнӑҫланать. 3 е ытларах ачаллӑ 3753 ҫемье 46 миллион тенкӗ илнӗ те. 2016-мӗш ҫултан раштавӑн 31-мӗшӗнчен пуҫласа 2022-мӗшӗнчи раштавӑн 31-мӗшӗччен 3-мӗш е ытларах ача ҫуратнисене, усрава илнисене уйӑхсерен 11 992 тенкӗ параҫҫӗ. Ача 3 ҫул тултариччен ҫак тӗреве илме май пур. Кунта тепӗр самант. Пулӑшӑва Раҫҫей Федерацийӗн гражданинӗсем ҫеҫ тивӗҫеҫҫӗ. Паллах, ҫемьен тупӑшӑвӗ те тӗрев укҫи ҫине витӗм кӳрет. Кӑҫал ҫак енпе хыснара 954 миллион ытла тенкӗ пӑхса хӑварнӑ.